amigos, hoy estamos aquí y vamos a jugar Jugando. Nos estamos metiendo aquí. Está cargando. Vamos. Ahorita no estoy con mi primo, estoy solita. Entre. Vamos, corriendo con todo. Mentira. Vamos a ver la cosa. Joder. Ya chupamos. Premio de cacería. Oh my god. 12 gorras de Ricky. Otro premio. 12 guitarras de... 12 guitarras. Otra guitarra. Una llave. Ya tenemos 13. Bueno chicos, hasta aquí el video de hoy. Espero que se suscriban a mi canal y que le den muchos likes. Adiós.